Од информационной технологият журналистикань тонавтума лувсо ды региононь СМИ-тнень важодемасонть. Те темась ванновсь Огарёвонь лемсэ филологиянь факультетсэ, козонь вейке морго экшс пуромсть журналист-практик, студент ды кафедрань журналистикань тонавтыцят. Вастовомань прявт путовксось – сыця шкань журналисттнэнь тонавтома лувс од информационной технологиятнень совавтомась. Минь университетэсь ламо максы сенде, чтобы журналисттнэнь анокламосо не информационной технологиятне кирдемс мельсэ, ютавтнемс тевс. Тесэ улить минь компьютерная лаборатория, улить ули газета, ули телевидение университетской, ули лаборатории, медиакоммуникация лаборатория есть. Вот. И зинзим бы студия используем, чтобы ютавтомс те программы. Но те же, эряви, чтобы студенттнэ седе сеедьстэ, куроксто покадыльть редакцияв. Чтобы соткст, кеме соткст улевельть теориянть марто и практиканть марто. Вот. Тявтамвтомо журналистской, цибэрь журналистэв а аноклави. Кеместэ сюлмавомадонть башка сыця шкань журналисттнэнь ды региононь СМИ-тнень ютксо эсь кортамосонзо тешкстызе филологиянь факультетэнь деканось Юрий Мишанин. Эряви тонавтыцятненень седе сеедьстэ эсь тонавтома лувозост совавтомс од технологият. Видеослайд, презентация ды ламо мезе лия. Вейке морго экшсэ ванность ды кортасть аволь ансяк од медийной СМИ-тнень совавтомадонть. Истя жо эзть юта вакска этножурналисттнэнь асатомадонть. Те стакачись, кода ульнесь неявикс, истя кадовськак. Истя жо Юрий Мишанин явинзе эсензэ арсеманзо региононь газетатнень важодемаст коряс. Если сделать национальная вот газета, Халугов-то там, ну, как мезь марто стереотипс. Стереотипс, синь молихть, синь халу молихть, вот события лись, синь азы, что лись события, все. Ну, те улить информационная программа отместь, а то сыре аналитика. Обязательно. Афера и пелемс и сильф да, куда меркамс. Вот. Эряви анализировать проблематнень, газетатнень лангсо, кортамс. А вот симба пара. Улить пребалат. Зимва нандамат газетатнень лангсо. Эсь вановтост ды мелест арсемаст цифровой журналистикань шканть кувалт пачтизь аволь ансяк телевидениясо важодицятне, истя жо печатной СМИ-тне. Журналистикань кафедрань важодицятне панжизь салавакчист, од арсевксэст, конат меельце шкане топавтовить. Коцт ланга викшнемась вейке сехте кезэрень кедьчелькстнэнь эйстэ вейкесь. Мокшэрзянь аватне мазылгавтсть минень-сюнонь тешкс эсь оршамопелест, васняяк аволь мазычинь кис. Сынь кемсть, неть вана тешкстнэ ванстсызь сынст минень-сюнонь зыянтнэде. Неень шкане маряви те вана викшнемась тусь ков-бути васов, ялатеке те аволь истя. Ды те невти Вера Ковалевань мастер-классось, конаньстэнь састь ламо ломанть, неемс ды содамс неть тешкстнэде седе ламо. Мокшэрзянь аватнень оршамопельтнень мазычись викшневкстнэсэ, конат аштить мазылгавтома пельксэкс. Раськень ёроков аватне пингеде пингес макссть орнаментэнь тешкстнэнь, эрьвась конатнестэ кандсь кодамояк смусть. Сельмедемадо ды кольстемадо вановкст, шумбрачинь ды сюпавчинь максома тешкст. Сынст кувалма мереви ваномс мокшонь ды эрзянь раськетнень историяст. Вера Ковалева, Национальной культурань институтонь декоративно-прикладной отделениянь тонавтыцясь, ушодызе викшнемантень тонавтоманть тешкстнэнь марто содавтомастонть. Сехте покш мель явсь сехте вастневиця тешкстнэнь ваномантень. Невтемакс кругось саевсь кода чипаень ды ковонь тешксэкс, колмо уголксось невти авань ушодкс, квадратось эряцек аштемань алкуксчинть, цёрань ушодксонть. Ромбась, конась явозель ниле пелев, соказь, изазь паксянь тешкс. Течи минь карматано кортамо о сакральном значении мокшэрзянь сёрмавкстнэнь. Современный ломанесь, сон всегда интересуется, кода зародился те искусствось, мезе минь сыре ломантне хотели кортамс, азымс будущее поколение. И течи минь вантано мезе кодамо информациясь те ашти сась. Ведь. Вышивкась это все-таки информатор, информатор современной ломатненде. Кода эрясть ломатне, мезсэ сынь занимандасть. Од ломатне, если а кармасть содамо тайнатнень, сыре ломатнень, сынь не всегда удачно, может быть, даже тесть творческие работы. Ну вот и сейчас мы тяч будем кортамо о старине, о том, кода те старинась помогай нашему творчеству. Содамс кодазь коцтонь салавачинзэ, конась мазылгавтозь мельстуиця викшнезь тешкссэ. Састь Саран ошонь художественной школань тонавтыцятне ды ошонь эрицятне, конат мель явить этнической культурантень. Икелев сынь мельспаросо кулсоность, мейле кундасть важодемантень. Вера Ковалева сайсь теемань кис визитница, мазылгавтозь раськень тешкстнэсэ. Ломантнень чачост кепедить кедест верев Чипазонть ёнов, вешить истя Пазонть пельде шумбрачи ды кемечи. Аволь стака артовксось лади мик ансяк ушодыця мастертнэнь виень коряскак. Мон тонавтнян художественной школасо. Те кизэсь мон отделасо сон. Сонь. Мон теиндян дипломной работа. Те мокшонь нардамо. Мон содаса Симби вышивкань видтнэнь. Ковалева Верань выставкас мон сынь, чтобы содамс мезега од. Те выставкась монсень пек мельгакс. Ёроков кедьаванть маштомачизэ, ёжомарязь важодемазо ды арсемань сюпавчизэ. Малав аволь весе салаваксчитне сонзэ важодемасонть. Коень викшневксэнть эряви кундамс паро мельсэ ды ансяк сестэ, зярдо парсте содат эсь раськень историядонзо, истя лиси алкуксонь ванстомапелькс. Октябрь ков тядиламстонзо Саранск ошсо эрь кизне ушодкшнынь кельговик сембе-ваныхнеде культурной илась. Ковонть перьф Мордовиянь ингаликсащи сценась арси вастокс, косаняфне сазезь маштомашисна сембе республикань ислацне артисттнэ. Ламоксть ульма шарькодедене, што течинь кортамась туй 25-це Шумбрат, Мордовия фестивальть панжоманть колга. Те кизэть васенцекс невтемс концертсэ савсь Игнатовань, Друзаевка аймаконь артисттнэнде. Шумбрат, Мордовиясь арси всянкса, штобу ванстомс национальной культуранть, ломанень койтнень ды виявтомс ислацень художественной творчестванть. В кяги илав ютси декоративно-прикладной творчествань коряс мастерэнь выставкавтома. Мастерство и щедрость земли мордовской выставкась ульсневти РДК-нь фойесэ. Те кизэть фестивальсь пуромсь марса колмо тематикат. Сядо кизэ Октябрянь революциянть, Советской Союзонь геройть Михаил Девятаевень сядо кизэнь топодемансте. Ды сода флотоводец адмирал Федор Ушаковонь 200 кизэнь илансте. Фестивальсэ пелькстыхтне маштсть панжомо те тематнень ансяк сцена лангсо, а тявта жо картинасо, эрь кодамо шуфтсто ды куйгорсто теемасо, или аламо невтемасо. Выставкамок тесэ минек максозь колмо темас, те Ушаков, революция и Девятаев. Те минь весе роботатнень невтинек эсинек роботасо, тетне тематнень. Вот мастерт минек появасть, конататне живописью занимаются, нейтядо тесэ минек и мастерт конататне пенч вырезывают, конататне. И выставкасо минек тесэ весе од роботат, конататне меле минь не представляли, эзинек тукшно. Весе те иень, весе свежат. Еще покш робота минь туинек, те, конечно, а мастерской, те фотография, конатась только минек районсость, ну и республикасо. Фотографиясь покш, земляк мок минек тосо. Ну, мерян, 1903 годонь фотографиясь. И после те, те выставкадость мейле минь максынек боевой, музей боевой славы. Роботанок минек весе интереснойть, весе теезь мазысты, яркойсты. Кода миненек ёвтызь темась, кодамо кармась, имени карминек роботамо нетне тематнень ланга. Шумбрат Мордовиясо минь почти с основания, те, наверное, вететь раз или вете, или, наверное, или кото даже. И ней вана выбирают уже кармить гала-концерт саезь улеме. Соответственно, мы не повторяемся еще раз, ёвтан, тейтянок весе свежат роботат. Сцена лангсо мазыдонга мазы нявтема кодамо пингень кувалма. Нявтемсэсь а макснан шарфт мельсембе. Тонавтницятнень эйстэ сявомак пенсионертнэнь молемак. Теке жо пингть тесэ выступандойть ломанть эрь-кодамо профессияс коряс. Мишендейть, тонавтыйть, библиотекарть и нельне врачт. Те нинге седе пек козяковсы фестиваль, сясмес творчествась малы эрь ломаньте. Жив Ушаков в сердцах народных. Театрализованная постановкась, кона невтезь Пчелки един православной студиянь артисттнэ, полавтовсь Косьмы Демьяна церьков настоятеленть моронть лангс, конанть моразе гитарасо. И кода ламоц пелькстыхнеде главной сценанть лангсо те васенце выступандомась, то ламоцне те арась коень коряс. Минь сынек паро настроения марто, вадря настроениясо. Ускинек арсетян, что вадря концерт. Мазыть морот, минек улить и эрзянь морот, и ниле танецт. И как ж ты улить взрослый ломать, конататне выступает течи концертсэсть. Минек вот фольклорный ансамблямок Андревелень «Истоки», моратанк Авкай молян Кобалевкав. Минь эрьва минек фольклорный ансамблямок принимает участие. Целакой, ветеранской, велева якатанок, вот идет моли месячных пожилых людей, минь сисем уж, наверное, концерт тейтянок. Течи кундатанок морамо, эрзянь кезэрень моро Ульяна. Моросось те, кодамо мазый Ульянась вадря, паро, и маштысь чердеме, эрьва мезень тееме, но вечкевикс ломаньзэ кадызе сонзэ. Ульяна налкси. Васенце блококс сцена лангсо выступандась тетю Игнатова аймаконь артисттнэ. Невтемак номерт эрь-кодамо жанрас коряс. Сясместест максызь питне эрь-кодамо номинациява: вокал, вокально-хореографическая композиция, танец, художественное слово, миниатюра, сценический показ, модели одежды. А омбоце блокось Рузаевка аймаконь коллективтнень концертстнэ. Минь течи сами ись мокшень моронкань марто карматамо мокшекс морамо, мокшень одежасо. И кода мерьгить минь фольклорной ансамбленки Ляйни. Вот и кода мерьгить, ну, кочкама Симбо-Рузаевской район, Симбо мокшетнень. И карматам выступать Симбо марсо, Симбо мокшаватни. Минь карматам морамо Зинка Никитать мокшень мор и Луганясо келунеть. Настроение пек теперь праздничный. Шумбрат Мордовия минь выступаем, выступали в 2012 году. Вот перерыв и в 2017 году. Бедной семияс мон чачокшнынь. Раужо кшисэ, пурнань синськасо, Тетям-авам истя кастымизь. Топодсть 900, тукшность кемете, Весемезэ ансяк монень. Сюпав ломанень, кежей кисканень, Эдь ванмо авам максымим. А питне ладясь, а ярмак рядясь, Петенькине ансяк кадымим. Уш колмо пакшат, колмо кальневкскеть, Чинек-венек эйсэст ванстылинь. Касынь кепетинь, туинь мон ошов, Поступинь заводс роботамо. Чить мон роботынь, веть мон тонавтнинь, Инженерэкс тосо мон лисинь. Пасиба ёвтан шканте-поранте, Ломань ютксо ней минь эрзятне. Пасиба ёвтан шканте-поранте, Ломань ютксо ней минь эрзятне. 25-це республикань фестивальсь кармай молема ноябрь ков тяде ламозонзо. Меельцекс сцена лангс лиссть Саранск ошонь эсь артисттнэ. Сеськеть ламот састь гала-концертсэ декабрь кеменце чистэнзэ. А ся пингть эрьва машиня ули кода пелькс сынст оцю республикань Шумбрат Мордовия иласа. Содавтомак эрь-кодамо райононь эсь артисттнэ маштомачист марто.